Pathian kiang kikolsakna nei ding Nu Ngaihoi a um le, ama'n hun lâk piak leh pha ne. Nu Chawngthin in hun kot hongna ei hung nei piak pha ne. Kotna nei ding i tiu. Lungsiatna, hepina ka ma uipui Lalpa, ni guk sung hunte haw, keimau nasepna ding hunte haw ka mat zaw nung un Lalpa, tuni la thawkitna ni lopi tak maite mu thei leh chang thei ding ah khawsung khawtâng ah ka inkuan ka mimal tinteu damna hi sêlna tawh zing ni suak lopi tak mai lei musak ziakin a masa pen pen in kipâk in kipâk thu ka hung gen masa hi. Lalpa, nangma'n tu zingkâl hunte hi mi tam takte'n lungngaina, haksatna, buaina, Lalpa, zia khawvel in a chawpbuai, Lalpa, do leh gâl tawh nisin kido zing lai in, keimau khawtângte hi, teu hi Lalpa, ka phat ziak uh leh ka tit ziak uh hi him him lo lei hepina ziak bep cha Lalpa, tu zingkâl a la kengbul ah, nangma kengbul ah Lalpa, la thu leh la tawh, thuzilte haw tawh la khawm ding ah ka hung khawmnau hin nang in Lalpa, ka mitin lungthim leh ngaituana kotteu ei hon piak inlang, hun pha ka mu lai uh hin, nangma a siamtu he zing kawm ah hinkhua ka hung mat thei zelna ding un Lalpa, mipite lungthim ngaituana'n thu ei gen piak le chun tin la lungsiatna, la zangaina ka hung don kit ahi. Lalpa, nangma'n tu zingkâl hun chomcha sung in la thagau hung pawl inlang, ka thuzil la ditu ngeu hile nangma'n la hung dinpi lo chun, mihingte haw hi mi lulul ka hi ua, ka na khang aw langkhat in a lût a, langkhat in a pawt mai sek a, zia gual chu hilo dingin nang in la thagau in hung thuam inlang, a bul ei patsak ta hi a Lalpa, a tawp tiang in nangma'n ei uap inla, la thagau thiangtho thilhitheina'n ei kithuapi le chun ti in, nangma ngaina in haw zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen. Kipak um a, Pathian kiang ah kikolsakna thamuan um tak nei zo ta. Tu'hin la pute khan la la mu le la pani sai tin u, i sak zaw phat u leh i program a ban in chia ding kisingsai tiu. Lalpa doi tak, la aw zai niam biapi nei thamuan thei. Ka ngai hi, aw ka ngai hi. Aw Pathian, nang ei pui ngai pa, malam ka kinepna. Nangma'n ei kaitu zing inla, kumtuang la gam tiang in. Khatvei a chawihoina la i sak chu i chan chun la hun sak i tin u. Tu'hin kochuam sung ah kihetsak ding a um le, zia hun chu hong zo ngal tiu e. Hetsak ding pakhat a hung lut a. Nitâk lam leh puan ding ka ti leh, dan phat leh zingkal lam leh nu leh pate kikim tho ka ti, hung puang zing ka tin. Hoi le chan a la ngai hitin, Local Chairman, Secretary, EOC, local tin Secretary kiti, Sepi Doitak, kochuam puitute, Executive nu leh pate phasakna dungzui in i gam buaina kum thum tinna a hung hi tâk ding tawh kiton in, tarik 3 May kum 2026 Sunday sunnung leh kochuamte a chia pha chan chia khawm a pauchap khawmna khat kinei leh ti ahi'n, zia pauchap khawmna mun ding ah chun EOC Emmaus Church Muiveng Biakin hi ding ahi. Kochuamte'n zia hun hi ngaikhawk a tam thei pen chia khawm sau sau dingin i kichial in i kihetsak uh ahi. Lalgam a la seppiu Reverend L. Khupboi Vaiphei, Executive Director, EOC. Gamsung buaina kum thum tinna kochuamte pauchap khawmna program tin a hung sulang u chomcha chan. A ni tarik 3 May kum 2026 Pathianni, a mun EOC Emmaus Church Muiveng, Conductor Reverend Kamthiangin. Hun mat ding dan: Sunnung dâk 12 leh minute 45, Pathian chawihoina la sak kipan intin, worship team, local worship team te'n eima ei puipiak intin u, dâk 1 ah welcome and prayer a kiti, puitu ding Reverend Robert Haulemsang. Dâk 1 leh minute 20 ah kipat a dâk 2 kikâl pauchapna, kum thum sung nung etkitna leh malam thilna, puitu Reverend Doctor K. H. Khaizakham. Dâk 2 kipat dâk 2 leh kim sung kikâl a khanglaite maban ding tawh kisai pauchapna, puitu Tangval Lianzalal Vaiphei. Dâk 2 leh kim ah kipat dâk 3 leh minute 15 hun sung a kochuam in khawtâng leh thagau ah panlâkna thucha chom tawh kisai, puitu Reverend Lamkhawgin Khaute, Vice Chairman. Dâk 3 leh minute 15 kipat dâk 3 leh kim kikâl a hun khâkna, puitu Reverend S. Thinkhanlal, Executive Chairman. La sa ding ah kichialte hileh El Shaddai Female Voice, Hilltown WCO, Lamka Chung Bial, Lapawn, ti hi. Zia hi tarik 3 May ni sun kikhop pel hi, hi ma hi thei kihuam ma ma ding hi, ziakin tarik 3 May Pathian ni hung hi ding ahi, dâk 12 leh kim ah tun kim leh hin kihi man ma ma ding, kipang man ma ma ding hi, ziakin kochuam nu leh pate'n an ni el a tepte a pha tak cha kikhop pel pel leh a poimaw leh garite haw leh localte tawh genkhawm a tam thei pen pang chiat dingin kisa le hin ti hetsakna a vêl a vêl ah ka hung puan in a phan a. A dang um tâk lo le, la pute khan la khat a lo awl unlang, thawlaw, thilpiak lâkkhawmna um di, thilpiak lâkkhawm thu ei lat piak dingin Upa Lemsang hintin, tu'hin mipite kha ding i tun u, la khat sai tun u, thawlawm la, thawlawm ei lâkkhawm piak dingin usherte khan thawlawm dawl a thum phan e, tu'hin mipite ding i tin u, la khat sai tun. Ding dang um lo maw? Kumtuang gawtmun lam chu zuan in, thagau simsenlote a liam zing ui. Aw Khrista â ding ah pawsal phate, Lal nasêmte sawttawmna ve. Panpitu ding gual ngaina ve. Panpitu ding i um pua maw? I Lalpau bang gual a liangvai a hem? Lal nasêmte sawttawmna ve. Lal Jesu'n nang le a hun ko hi. Khawvel limna bei mai ding hi, hun nusia inla Lalpa dingin sêm in. Lal nasêmte panpi a ngai ui. I thil neiteu khoi a um tam? Lalgam â dingin pia i ti ve. A hun tawk nai puai, a hun tawk nai puai. Pathian khut a pudakna mang hi ti ve. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lalpa, lungsiatna leh hepinate haw hun chang kit nalai za. Tuni hun tiang Lalpa nangma'n hun nei ta leh pha nei tak maite mu kit thei ding Lalpa, hun chang kit theina Lalpa, nangma'n ei koi kit nalai ziak un kipak, na kiang kipakthu te ka hun pui kit ahi. Tuni nikhuate haw Lalpa, ngaitua chun mihing hinate haw za Lalpa nangma'n hapta khat sung hunte haw Lalpa, ni guk sung hoi tak maite Lalpa nangma'n ei piakte haw sung ah mihing ka hi nalai ziak un chu Lalpa, kilawphatna zat chuam chuamte haw Lalpa, khawvel kam khawsaknate haw hi ka nei ka go a diu leh Lalpa, ka nêk ka châk diu ngaituanate haw Lalpa, zo ka ma Lalpa, ka zat Lalpa, khawsate haw Lalpa, kisukhai en theina Lalpa, na la sat to en theina ka ma pu to lo ke cha tu ka Lalpa, hunte hun ei piak a. Aw, ka mu kham khamteu kipatsa Lalpa, sawm a khan petute haw hi hen lang, chuleh Lalpa, kum 2026 a dan an pa an chete haw Lalpa, nangma lopi thiang tute haw hen lang, khut sivan changte haw Lalpa, tha chi zat chuam chuam ta Lalpa, tute haw Lalpa, sima chan tho se Lalpa, ama dutu samte deidante Lalpa, chan theina nei zo a, taksa inkuan Lalpa, dam theina ka man ua, thagau lam dan a thakte haw zosia ka chan thei sawk kei kit theina ding, nangma'n ei thuapi in panpi in, tin thisan ei tan ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho thang kong dan hi. Amen. Zia ma chun nitâk lam program ding hung sulang vak ing ka. A hun dak 6 leh kim puitu ding hile keima hing ka tin, hun honna pauchapna Nu Thiampi, Bible simna Nu Nancy Chonglal nei hintin, a zaw thupuan hun um intin, pâkna la Angeli Taithian nei hintin, a zaw thilpiak lantu Upa Kaitinthang, thugentu Pu V. Kapbawi, haw leh hun khatna zia chu nitâk lam a kimat ding dan uh ahi. Tu'hin Sunday School min lamna, min lam dingte khan a hun uh hung la ngal leu phan ahi. Zia zaw zaw chule kei hung ding kit sela, hotupa'n a hun a tawp chan ama hung kilâk ngal leu phan. Hun bul ah pauchapna thamuan um tak in ei zo tau a, ngansia hi tin u. Tuni tiang ah Sunday School maban sunzawm theina lai ding ah hun pha ei petu Lalpa, a masapen in lopina chang ta hen la. Tuni zillai ding uh hi zillai sagina ahi ta. A bung ahileh, bung 4-na bul a pan ding uh a, bung 4-na châng 1 a kipat a 22 kikâl hi zilkhen phot dingin kisa hi tin u. Châng vop ahileh Nasepte bung 4 châng 22-na hi hintin, a thupi ahileh, thupi pathum in khen ahi. Peter leh Johan vaihawmte ma ah thupi khatna ahi. Peter leh Johan vaihawmna mai ah dinna panina ahi. Chun a pathumna dingin vaihawmte thutanna hi a bat bat a zil dingin kisa hi tin u. Tuni zillai uh hi a sau thim a, bang hile le, tu hi dâk 11 ahi. 30 minutes vel ah zo lo mai thei ahi. Ahinla, zia khel val ah chia chia ta ka hile le, a hun pen a sawt le chawm kha hilo in, zillai pen a khan mai in bawl zaw hi tin u. Zillai kha hetchian gu zaw la hin poimaw ka sa. A sawt ahileh zillai kha le kul lo, ningtel um a sak mai pen kha Pathian thutak duchatna, ngainatna um lo ahi ti kha ka vak gen nuam a. Sawt ahi, sawt hen la hile le Pathian thu hing hi ngainatna tak tawh, dutuina tak tawh i vak ngai leh sawt lam thei lo ahi. Awle, thudang gen tam lo in pan pai hi tin u. Thupi khatna lut hi tin u. Peter leh Johan vaihawmte ma a ti hi, châng 1 a pat châng 4 kikâl hi a masan, zia hi genkhawm dingin kisa hi tiu. Châng 1 a pat châng 3-na chan hi hitin vak gen hi tin u. Temple ah kengbai sukdamna thilmak bawl ziak ah khan, mipi tampi a sâng pen a hung kikhawm u. Zia tawhbang ah mipi hung kikhawmte lak ah chun, zia mipi hung kikhawmte chu lemchâng ah la'n Peter leh Johan khan Jesu chanchin a gen vak mai tau ahi. Chuti mipi lak ah thu a gen zing lai u chun, Pathian thu a gen ziak un leh Jesu thawkitna thu a zâk nop lo ma mau kha gen ziak un, thiampute, temple thuneitute leh Sadukaite kha zia lai tak khan a hung khawm u. Zia tak ah chun, zia haw, zia thu a gen ziak u chun a hung man tau ahi. Zia temple hotute, thiampute leh Sadukaite ti pawl thum a vak gen khêk khel lai u. Amau poimawna bik ah chuam chiat ahiu a, thuneina keng chiat ahiu a. Ziate hi hun masa lai le Jesu doilo ah, Rom mite kiang khetden ding ah a la pe pawl kha hi ding ah ginchâk ahi. Chun, amau a mat sung uh hi, amau a mat hun uh hi nitâk lam ahi. Bang bang em a sukdam zaw a le, thugenna hun a nei zaw khan hun sawtpi a chia ta. Ziak ah chun a mante hi vaihawmte ma ma le hiu a, a chung thu ngaituana ding ah chutkhawmna ding ah vai gei ta ahi ziakin lemchâng pua. Ziak ah chun a zing ah a thu ngaitua dingin ama hi a hen tau ahi. Chang 4na lut i tiu. Chuti Peter leh Johan chu mat in um ziang tau hen la, hen in um ziang ta maleu le, a Pathian thugen uh khan ga hoi tak a sua a, zia ga hoi tak a suana ziak ah chun a thungaithate mi sâng tam tak kha a piangthak tau ahi. Zia hin Thagau Thiangtho pawlna Peter nungzuite'n a nasepnau a lawk dan a, a masawn dan hi neukhat vak sulam le hin, hun masa Pentecost ni Peter thugen masakna pen ah khan a khatveina khan mi 3000 a piangthak u. Tu chung ah kengbai sukdamna thilmak bawlna hin 5000 a piangthak kit u. A kigawm in 8000 vel hun chomcha kikâl khan a hung piangthak pai ziang u. Ahileh Rom mite leh Juda vaihawmtute â ding ah chun huphul kham leh amau â ding ah buaina kham tak a suak a, amau kha la dodaltu hi ngal u. Zia tawhbang chun, ahileh zia Pathian thu dodaltute hi a pawl thumte neukhat vak sulang cheu hitin u. Thiampute i ti hi Judate lak ah le ho lam kai ahiu a, sakhaw lam thil ah hetna gil tak nei ah, sakhaw ho leh biak chungchâng ah le lam ah le mipite'n a chung et uh, amau makaina chia ahi. Ahiziakin la zia tawhbang ah chia ahi lai chun Jesu dodaltu pi pen kha ahiu a, a thawkitna thu le im ding ah Rom sepaite kiang ah kha golgukna sumte hi la hiu ti kha le vak hedok kit leu hin, a man di mawng ah kilawm ahiu ti khan koi i ti. Temple hotute hi i ti ahileh, temple sung leh a pua leh a huang sung vel hi a enkol ding ah mawpuakna neitu ahi ziak un, temple incident ah case hung um, tulai pau hileh FIR kiregister ah hin amau kha a phusa pen leh a case bawltu pen hi dingin le ginchâk a um a. A pathumna dingin Sadukaite hi vak ti kit le hin, Judate hi sectoral group bangzat hem in a pawl pawl in a kikhen u, ziate lak ah pakhat chu ahiu a. Amau hi Sadukai pawl i tite hi vaihawmna hinle mi hausa tak tak ahi ziak un, a tam pawl in a pang u. Amau hi vansawlchâk um le gingcha lo, thawkitna hile a um gingcha lo leh thagau um le gingcha lo ahi ziak un, zia Sadukai pawlte hin Jesu thawkitna Peter leh Johan in a tângkopi hi a zâk da di mawng u kilawm chu ahi him ahi ti kha i vak suklak thei dan hi en la. Chuleh, hi tak ah i zawna pen ding un Juda vaihawmtute hin Jesu a khetden zaw nung u, Jesu thi zaw a thawkit nung, ni 50 ving veng kha a thawm, a bangma thawm het ding a um lo ziakin, bawl dik bawl kha le kisa ma ma ding, gual zo kisa ma ma ding ahi. Ahi lai un, Thagau Thiangtho in nungzuite kha a hung chênchil tak tak phat a khan, nan gual lo ah, gam mei kâng gual ah Thagau Thiangtho in mite chu pianthakna a pia, a ni têl in mi a sâng têl in a piangthak tau ahi ti kha a masa pen ah, thupi masa pen ah i vak gen thei dan uh hi'n lang. Châng 5 leh châng 6 ah hin lut kit i tin u. A zing ah chun vaihawmte, upate leh lekhaziakte Jerusalem ah hung khawm un, thiampu lian pen Anna tawh Kaiapha, Johan tawh Alexander, chuleh thiampu lian pen pa inkuan ah mi zosia tawh le ahi. Zia mi pani pathum bep thubuai ngaitua ding a hung khawmte i vak ngaitua le a thupi ma ma ziang. Pathian thu i ngai ziakin a dodaltute hi a nasau ahi ti hi tak in mu thei in a um a. Zia hung khawmte chu vaihawmtute, Sanhedrin a vaihawmte tina hi, upate, lekhaziakte, lekhaziakte hile mi mai mai pua a, thiamna sâng tak tak nei, pilna thuk tak tak nei ah, lekha dan gu en la banglam banglam hile le, ziak ah kimangchate ahiu. Zia ban ah chun thiampu lian kiti hile, Sanhedrin a kaihuaitu pakhat bep ahi zing lai in, thiampu lian chiat pali tak hi amau case chai dingin Jerusalem a hung khawm ahiu. Chuleh, zia tak ah hin vaihawmte vaihawm dan, Juda gam ah vaihawmna hi neukhat vak focus deu i tin. A vaihawmnau hi Sanhedrin a kiti. Zia Sanhedrin hi, Sanhedrin lian leh Sanhedrin neu in a kikhen a. Sanhedrin min umzia chu Hebrai pau ah, Sanhedrin kiti hi Hebrai pau ahi. Hebrai pau hi Greek pau ah chun Synedrion kiti ahi. Zia hi a umzia chu chukhawm tina ahi. Sappau ah, English ah kigen kit zelna chun assembly ahiloleh council tina ahi. Zia hi a leng a khaikhawm a ding ah chun vaihawmna sâng pen tina ahi chu. Sanhedrin hi a neu leh lian a um a, a lian hin thuneina a chawisâng ma ma a, banglam banglam ah le thutawp gen theina thuneina a nei a, leng leh lalte le diklo ahileh chungthu khen theina ama bep hin a nei a, gam leh gua thu ah le thutawp gen thei ama hi um sun ahi. Sanhedrin neu zaw lower court ah thubuai a hung tun ahileh le diklo a sak ua hileh, zia kha paithâk theina thuneina nei hiu. Sanhedrin neu zaw hi ti ahileh, zia tak ah hin member 70 a um u, Sanhedrin lian ah hin member 70 a um u, thiampu lian pen tawh 71 ahiu. Sanhedrin neu zaw ahileh member 23 a um u. Amau hi Judate gam khawpi tin in a um a. Zia Sanhedrin neu vaihawmna hi amau in a sai bik ui ti leh, case neu neute leh criminal tawh kisai hi amau in a sai bik uh ahi. Chuleh thiampu lian hung khawmte chungchâng hi vak gen i tin, thiampu lian, mi pani pathum mi mawl lekha helote case chai ding ah thiampu lian pen chiat pali hung khawm ti haw hi a thupi dan vak ngaitua kham ting ahi. Anna kiti hi leh Kaiapha sungpa hi, a sungpa ti chu Kaiapha â ding ah a zi suapipa tina hi chu. A sungpa hi ama hi thiampu lian masa pen ahi, AD 6 ah kipat 15 kikâl ah hin thiampu lian hina a tu. Kaiapha hi leh AD 18 ah kipat 36 kikâl in thiampu lian hina a tu. Johan hi leh AD 37 ah thiampu lian pen tu hi ding ah ngaitua ahi. Chun Alexander hi ei kit le le, a detail bangma kim gen lo hen la le, ama hi le thiampu lian tho ma hi. Zia bâk ah chun thiampu lian insung mi zosia le hung khawm ahiu, ti le i vak gen nop ahi. Chun châng 7na hi vak lut kit i tin uh, mat a umte chu a lak ua dinsak ua, zia hi kua thilhitheina leh kua min mang ah la bawl uh em, la bawl uh a hem? ti'n a dong u. Zia vaihawmna mun hi ei court vaihawmna court insung hilo in, Judate hin vaihawmna, thukhenna a sâng pen hile le nei tak uh leh, Jerusalem kul kotkhâk bul ah, kotpi i ti sek kha maw, a let ta lian ahi. Zia tak bul ah chun vaihawmna nei sek ui chun zia tak ah chun ko in, a mi sukdam pau tawh, ahileh, Peter leh Johan hi a ko u, a la ko dingsak in thudotna a nei u. Kua thilhitheina leh kua thuneina, kua min mang ah la bawl uh hem ti'n a dong u. A thil umdan hi chu amau'n het vek uh hi, hile le, zia khêl ah hin, amau mimawlte khêl ah hin thuneina keng, thuneina lian tak keng a sudamtu chu um hi ti hin amau'n le inkling vak ti le hin, neukhat suspicion khat a nei ui hi ti hi het thei ahi. Chuti ahile, zia tak ah vak het thei chu, bang hem i ti leh, thiampu liante, thiampute hi mi ngaisan ma ma ahiu a, ho lam ah mapuitu le ahiu a, amau thuhilna sâng ah Peter leh Johan in a thilmat bawl ziak uh leh a thugen uh ngaitha ding ah mipi simsen lo a sângte la hung khawm hum hum zing hi i vak ngaitua leh amau â ding ah le zalâkna leh minsiatna thupi tak hi ding ahi ziakin, zia hi a thilbawlteu leh a nasep chi zom zel uh hi suktawpna ding leh suktanna ding ah pan a lo theilo a la ding ahiu ti hi musa hi. Chun, châng 8 leh châng 9na, châng 10na tiang hin vak gen khawm dingin kisingsai ti. Vaihawmte'n kua thuneina, kua thilhitheina leh kua min mang a ti thudotna a bawlte'n uh hi, zia hi lemchâng tak mai ah, Peter leh Johan â ding ah le Pathian thu doi tawk ah gen theina ding hung kihonna chu ahi ti hi i mu thei a. Chun Peter leh Johan hi a profession himhim uh hi sanga man a ni cheng ah, Galili dil ah sanga man ah, zia haw chu zuak ah nêk hawl ahiu a. Chuti ahileh, amau hi mithiam BA, MA chu hi pua'n au ti hi a chiansa hi ahi. Zia tawhbang ah, mimawlte leh kailote chu ahiu a. Hilele, zilsaktu thiam pen, pil pen leh pha pen Jesu keng bul ah, hun chomcha khat, AD 30 ah kipat 33 leh kim kikâl hi Jesu tawh a la kipawlna hun sung hi. Zia hun sung chomcha, mi khenkhat in bawn, a dam sung uh pilna zil ua le doi gual tak ah mat thei ding, a course a zil zaw nung ua le doi tak leh thiam tak ahi zo lo lai in kum 3 leh a kimvêl bep Jesu keng bul ah zilnau hin thiampute leh vaihawmtute maksak thei khop hial ah, a thilbawl leh mi a dawnhu theinau hi i vak ngaitua ahileh, a lamdang ma ahi. Chun, Peter leh Johan lekha hilo in bawn hangsan tak ah, Juda puitute, lekha thiam leh dan he thiam tak takte hung kisukhawmte chu, a Pathian thu ma ma, thuthung lui mang ah, dawnhuna pha tak tak a vak piak thei uh hi, amau hetna khêl lam ahi ziakin, mak a sau a, lamdang a sau ahi. Chun Peter leh Johan thugen chu thudik ahi ngal a, a vak et u hileh nialthâkna ding, a diklona himhim helo ahi. Ziaphat ah chun, amau in le, zia a thugen dikna ding ua chun, a sakhi ding ah, witness ding ah a sukdam pau chu a kiang ah ding zing ahi ziakin, a nial ding dan a he talo ahi. 15, 18 ah hin lût suk i tiu. Zia tak ah nialna ding a hetlo phat ua chun, lawna ding dan he talo in, amau'n le vaihawmna mun ua kipat ah chun, mi pathumte chu a sukdampa tawh, Peter leh Johan a sukdampau tawh mun chuam ah um dingin a sawldok tau ahi. Hi tak ah chun thupukna, amau het ding ah doi umlo, a doi lo thupukna siam ding hi ti a kilang chian ma ma ziang a. Ei le dan leh dun thil a mankhumna vel ah le i kiho tak ahileh, thupukna vak siam ziang theilo tak ahileh man leh mual thu ah le mun dang ah va kiho phot kau ti in, zia chu kiho chin zaw tak leh kihona kha suzop kit ahi. Zia gual ah chun a va ngaitua ta ngei u, a gen u ahileh, zia a thubuai uh a chai zing uh hi a dik dan, Jerusalem ah mipi zosia'n le he zo ta, i bûk thei sêl thei hi talo. Zia tak ahi, thangphuang tak ah tângthang tak ah kithang ta hi, sukmit ham ham ding ti hi amau â ding ah thil nuam leh thil bailam chu hilo ding ahi. Ziak ah chun bawl ding dan het talo ziak un amau kha a kokhawm u, Jesu min ah thu gen talo ding leh zia hi bawl kit talo dingin vauna a piau, zia chu a thadok ahi. Ahileh, zia tak ah hin a ziktu hin ngaidan khat a va nei. Zia Luka hin zia tiang tiang ah kihona thuguk haw hi khoi tak ah a hetdok a zik ahi de aw ti kha ngaidan khat a nei a. Zia chu bang a hem i ti leh, zia tak ah hin sawlchâk Paul, zia hun lai ah Saul kiti gingtute dodal ma ma pa kha le, Pharisai lak ah le dan thiam a matchâk ma mau ahi ziakin pang ngei dingin a gingchau a. Chuleh, ama'n a kengbul a zilna Gamaliel mipil, law master pa kha le pang dingin a gingchau ahi ahi. Zia chu khoi tak ah hung lik ahi diam i ti ahileh, ama sawlchâk Paul ngei hi a pianthak nung ah zia thu hi vaikhua nung a gen kha, zia Luka hin a zikna hi a pankhawmsak hi ding a gingchâk ahi. 19 leh 22 kikâl hi a hin lut kit i tin u. 19 leh 22 kikâl ah. Ahileh, chuti ziang ah chu thip ding a ginchâk lai u chun, a naisai pua. A thuhilnau leh a vaithâknateu chu mang di le kisa lo in Peter leh Johan in dotna le bawl lo. Nang u thu ti chu mihing thu ka mat ua hoi zaw a hem? Ahiloleh Pathian mitmu in Pathian thu ka mat uh dik zaw a hem? ti in dotna a le bawl lo. Ziaphatchun, keu chu ka hiu leh, ka mit ua ka mu chian ngei ngei leh ka het ngei ngei chu gen lo thei kei puai, ti in thutawp le a vak genpiakna lai ahi. I vak ngaitua leh amau i kichan ahileh, lungna ma ma i vau ziang lai a le, bawl tei tei ding a i dawn u ziang kiti chu, i kam a um hileh kithaigawp nuam ding hi maw, hilele a bawl thei pua, mipite a lau ziak uh khan bangma ahi thei pua ti hi Bible khan le i mu ahi. Zia tak ah chun, bawl ding dan a umlo phat ah chun a vau lau kit u a tiu ahi chu. A thadok tau a, mipite ziak ah chun amau gawt theina dingin lampi a mu thei pua a, thiltungte ziak ah chun mipi zosia chu Pathian a pâk ta ngal un. Zia chu im gual lo leh nan gual lo ah mipite'n a sukmat uh hi. Pathian lopina chu a chawihoi u, thuneitute leh vaihawmtute'n le kham zo pua. Masang lai a Gamaliel mipil law master pa hin bangtin a vaithâk em? A thuhil em i ti chun, Pharisaite kiang ah khan la thilbawl uh kingaitua phau in, masang lai a hotu ka hi tite, Juda kei kua kua ka hi kitite haw khan, a hotupau thi nung ah khan a mangthai ziang u. Amau hile Pathian in a phu ahileh nang un nang zo pua'n la, ahinla Pathian a phu lo ahileh Jesu thi nung ah hin thip intin u mangthai mai ding uh tin a la vaithâk ahi kha. Tak ah hin, a tawpna i tun ma in, châng 8-na kipat 12-na kikâl hi i chawp kân un ka he. Hi tak in vak lût kit vak hitiu e. Ziaphat chun Peter chun, Peter chu Thagau Thiangtho ah a dim in a kiang un, Mipi vaihawmte leh upate haw, mi damlo pakhat chung ah ka thilpha ka bawl ziak ua bangtidan a sukdam ah hung um a hem ti thu ah dot ah ka um u ahi chun, la leng un Israel mipi zosia'n le he tau in, zia pa hi damna tawh la ma-âng ua a din thei Nazareth Jesu Khrista la khetden uh, Pathian in thina kipat a kaithawpa min ziak chu ahi, ti in a gen a. Zia chu ahile, zia dotna dawnhuna ding ah hun lemchâng hoi tak a nei chu, hitin a dawnhu a, lekha thiamlo hi ziang le le, za tak leh bang hem kam thiam tak in vaihawmtute kha a vak dawr a, address a vak bawl a, Juda vaihawmtute leh upate haw, ti in a thugen kha a hung pan a. Zia damlopa chung ah thilpha ka bawlna ziak ua, thilmak ziak ah a damna tâk ziak ah, bangtidan ah hung dam a hem ti lei dot u ahileh, ti in. Chuleh zia ban chun amau kiang bep hilo in, Israel mipite zosia kiang in le a het ding un a vak gen kit a. Jesu Khrista na un la doilo ua la khetden tau kha, Pathian in a kaitho kit ta, zia pa min ah chun ka bawl u hi, a ti ahi. Ahileh damlo sudampa hi amau Peter leh Johan hilo in, Jesu Khrista thilhitheina leh a min ziak ah damna chang ahi ti hi thiam tak in a dawnhu ui. 11na, zia haw chu nanghaw insa mite'n suang la doilo uh kha, a kil ah suang poimaw pen in a hung pang tai, a ti. Insa mite'n ti pen hi Thuthung Lui a dawnhuna hoi tak Israelte'n Jesu a doilo a paimang dan uh kha, Sam ziksa 11na châng 12na hin a dawnhu ahi. Amau sâng ah he zaw ding ah kilawm thiampute leh dan zikte khan le zia he chian u a dik zia confirm ziak un bangma a gen thei puau ahi. Chutileh Jesu hi suang ahi, suangpi'n le kigen a, zia tak ah hin a kil ah suang panna nei tak ti'n le kigen a. Chun Korinth khatna bung 3 châng 11 leh 14 a khan le, suangphum kiphusa tilo chu kuama chan suangphum dang a phu thei pua. Zia suangphum chu Jesu Khrista ahi a ti. 14na chun, 14na khan in kisa chu zia suangphum chung ah chu, kua in sak le zia suangphum chung ah chu a din zing chun, zia mi chun kipakman dong in a ti ahi. Zia hi Jesu Khrista suangphum chung ah lep lo chu kumtuang dailo ding leh mangthai ding ahi, tina hi chian tak in zia tak ah hin le a sulang kit ahi. Chun midang kuama kiang in hukdamna um puai, vannuai mihing min sak lak ah ei hukdam thei ding min dang hin piak in um pua ngal a, ti'n a gen a. Zia hi Jesu'n a Pa thupiak a zaw ah, chawihoina sâng pen a chan nung ah, Pathian thuneina sâng tak a piak ahi. Zia hi The Great Commission ti gual in Mathai tawpna lam ah khan nungzuite kiang in thupiak khau tak a pia, Chia unla, khawvel mun tin gam tin ah mi zosia kiang in chanchinpha hi va gen un, ti thupiak a pia hi. Zia pen kha nungzuite hin le pansak in a nei u. Nang thu ka mat uh hoi zaw hem, Pathian thu ka mat uh hoi zaw hem ti kha, zia Bible in a pansakna hoi tak a um ziakin bangma gen thei pua hi. Zia Jesu min ah chun mi zosia in khawvel vannuai mihing min sakte hin hukdamna mu theina min dang a um puai. Zia Jesu bep chu vangam tun theina ding ah lampi um sun ahi, ti in a gen ahi. Chun 20na tiang kha masa kha i zo tau a, 21, 22na hin vak lut hi kit i tin. A vau lau zaw in a thadok tau, mipite ziak a gawt theina ding lampi a mu thei pua. Thiltungte ziak ah chun mipi zosia chun Pathian a pâk ta ngal un ti le i gen zo tau in ka he. Upai nei talo, thadok bang cheng chu hile le gen teitei ding ka hiu ti le le, va man kit a sawi ngam dik lo hi, ziak chu bang hem ti chun, a sakhi kha mipi tamtak a um u, ziate mitmei a veng lo thei pua a, mipite hotu, mipite ziak a hotu pang ahi ziak u khan amau le kisûm ahi. Chun 22na a tawpna pen ding ahi ta. A chung ah sukdamna, teptena a bawlpiak pau chu kum 40 sâng ah upa zaw ahi ti ngal a. Zia hi a kum khelkhel a hung va tâklatna hi zillai in bangtin a gen em i ti chun, Bible in mihem dam kum ding ah ei teppiak kha kum 70 hi, kum 40 chu a thimkhat sâng ah tam zaw hi ta hi. Hi sung ving veng hi ama'n damlo a chia theilo a umna hun sung kha hi, ahi ziakin lah, Lalpa Jesu sukdamna chia thei kit ding ah kinêm le hi talo kha, Pathian thilhitheina kilatna dingin ama hi matchâk in a um hi ti'n a gen a. Zia hi ka vak belap nop khat chu bang hem i ti chun, kum 40 ving veng, kum 40, number a 40 vak kigenna hin Bible a tam zaw in patepna a en sek a, a kawk sek a. Jesu kha le Pathian nasêm tak tak ding ah, Pa sawlna nasêm tak tak ding ah kisak lai a baptisma chan zaw khan, gamthip ah thagau in pui in a um a, Setan thep dingin ni 40 leh jan 40, ni 40, sun 40 leh jan 40 ti le hinle gendan chi chuam chuam ahi maw. A nuam in ni 40 ti le le sun leh jan a kop a, sun 40 jan 40 ti le le kibang ahi. Ahileh zia kha pui in a um hi, patepna hi ahi. Chuleh, Israelte kha le gamthip ah kum 40 a vâk huainau kha Pathian thu a mat lo ziak ua, amau â ding ah patepna leh gawtna, Pathian thu manglote zosia kha a thi gam suak masia kha Kanaan puilut a um lo hi. Mosi kha le Israelte puidok ding ah a tin nam Pathian mi mat dingin ti etna dingin Aigupta lal in ah khan kum 40 set thiamna chikim, Aigupta thiamna bukim kha zil in lal in ah khan a khawsa hi, ti kha i vak het be ding un i genna pian la. Tak ahi, dan ah khan le ka taisan a um a, ken he zom puai ziakin la, hoi tak in en unla, ka gen khial a um le gen ziang un ka ti leh kuama'n la gen pua a. Zaw kha en dek dek ta ding leh, ka nutsiat kha ka um ahile le gen ziang dingin i vak kichial thak kit u hen la. Awle, gen ding bang i nei ua, zia tak hi ti deu leh ti i nei ua. A um lo ahile, chang va palut tai ti ua le. Nasepte bung 4 chang 12 ti ua le. Midang kuama kiang in hukdamna um puai. Vannuai mihing minsak lak ah ei hukdam thei ding min dang piak in i um pua ngal a. Nasepte bung 4 chang 12. Midang kuama kiang in hukdamna um puai. Vannuai mihing minsak lak ah ei hukdam thei ding min dang piak in i um pua ngal a. Ahile, i chan ah chun zo hitin, genkhial sakkhial a um ahile, Pathian in ei ngaidam hen la. I hun zawna dingin Upa Thansua, Upa Genlal in phasak dan tak in hun tawpna ei bawlpiak intin, zia chu i hun zawna hi mai ding ahi. Tu'hin ama ka ko ta hi. Pathian ma kuan in pauchapna nei ing tiu. Ei hepitu ka Lal leh ka Pathian, hun pha leh phat pha lei pe to nalai zel a, tu zingkal a le la Bible thiangtho ah nangma chanchinphate zilkhawm thei dingin nangma'n damna sêlna pha lei pia, mipite hi ka hotupau hi, ka te Lalpa, la thu leh late haw zilkhawm thei ding a hun pha lei piakte haw ziakin la min lopi ka sawi a, la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Aw Lalpa, Peter leh Johan, nangma thute haw hi hangsan tak ah mipite haw lak ah, thiampu liante haw leh dan thiamte haw lak kipat ah hangsan tak ah la thu hi a puangdok ui ti hi tu'hin khan ka hung sil u. La chate, la kochuamte haw hinle la thu hi zapi a hem, ahiloleh musit a hem hilo ah, ahi di gual tak ah puangzak thei dingin, hangsan tak ah puangzak thei dingin tu'hin kâl ah ka thuzilte haw hi nangma'n a thak tak in ka lungthim chiat uh na hung khen dingin la panpina ka hung don ahi. A hun uh a bul ah lei patpi a, a tawp tiang lei zawsak tâk ziak ah la kiang kipâk thu gen in, zosia chu ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung don ahi. Amen.